Asibashaleni izandla kakhulu. Let's do better than that. Let's give them a hand of encouragement. Sibabonge bazalwane. It's not easy. It is really not easy to come and stand forward. Abanye abantu behleli bonke bebhekile ukuthi uyabhimba noma wenzani. Hey, anisebaningi nje, nizishayela izandla futhi. Sisi nomshado, ngathi kuza kwakho kukhuthaze abazalwane ukuthi beze enkonzweni. Ngicela simsheleni izandla bazalwane. Simsheleni izandla kakhulu. Usizwe kwi-radio, then wenza sure ukuthi amanamba uyawathola mangisuke nginikana ngamanamba laphayana, because ngifast kakhulu mangikhuluma, but ukwazile ukwabamba. Wangifonela, ngamthembisa ukuthi ngizobuyela kuye, ngakhohlwa, wabuyela kimi, ngakhohlwa, wabuyela kimi, ngabona ukuthi lo sisi userious lo. Then ngakhohlwa futhi kade ngizomfonela ngakusasa, mangifike e-ofisini ngaba busy, wangithumelela imessage, "Mfundisi, kwathi usukhohliwe nje." Hayi, ngamthinta, sakhuluma kahle. Sibonge kakhulu. Leli ikhaya nje, this is just a humble home, a very loving home. I always say when I welcome people that when you come to this home, just have a relationship with Jesu and don't look on the side. I always emphasize again that when you want to enjoy in this home, there is one principle: ungabi naso scheme, then you will enjoy ukukhonza kwakho. Don't have a scheme, just enjoyele nje ukukhonza kwakho. Yabona kunomama lo nebhesi akade la phambili, I think umzwile. Akusikudala sinaye nomama uMacingwane, akusikudala sinabo kakhulu, but bayakhonza bazambele. Mabefuna something, bazikhulumela nomfundisi wabo, because umfundisi loves you so much. Umfundisi loves you so much. Like I said, masikhuluma, I think it's Friday, that this is just a humble home. Ngize ngakutshela ngathi yawuna umfundisi akanawo amanga. I said you will find only three cars ngaphandle and see three more ngacounter. I said those are the only cars that you are going to find ngaphandle. But one thing for sure, mawuphuma kuloya mnyango loyana, you will have answers on some of the questions onawo eBhayibhelini. We are a Bible believing church and we believe that izwi is the final authority. Alikho enye authority edlula izwi likaNkulunkulu. And we believe that we are a church that God has moved to move apostolical and prophetically. We are not talking about a prophecy le amaqanda amangaki. Thina we prophesy through the word. We speak the word, uhleli phansi, and God is going to work with you. So that's how prophetic we are as a church. We prophesy through the word. God will give us a word and we will speak the word without calling a person phambili. And we are a very mature church. If really God have pointed a person that we must talk to a person, we are a church that does not call you and give the prophecy phambi kwebandla, because nginamanamba wakho mos. Why kuzomele ngizokuprofesa phambi kwebandla if really there is a prophecy? Because it's yours, akusiye ebandla. Because kunabantu ababuhlaswa, umuntu azokhuluma ukuthi kunabantu abangaki. Those are the false prophets. If really there is a prophet pertaining to your life and that prophet is so deep, I don't need to embarrass you, because after that prophecy God might use you ukuthi uze phambili. Then abazalwana baxoli and abazalwana bakhohlwa. Ungenza konke okuhle, but ngeke basikhohlwe into eroland isono esiyi-one osenzile. UNkulunkulu engakuthethelela, but abazalwane, they will never forget and forgive that. So sicreate ngenye indlela nje siyabazalwane. We are a very unforgiving and hypocritical generation that sometimes becomes so judgmental, unnecessary, even when God has forgiven umuntu wakhe. We are here, this is a workshop. I said one day when I was speaking, this is a workshop and this is a school. I really don't call it a church much. This is a school. This is a school of ministry. This is a school of salvation. This is an institution that God have gathered together so that you will understand the issues pertaining to the word of God. Then uNkulunkulu akhulume nawe and you will be taught. You will be taught with love. You will be corrected with love, because umuntu uma ecorrectwa indlavini, abantu abaningi bawiswa ukuthi bacorrectwa indlavini, izinto ezivele zikhulume nje, umuntu engathi uyawa, and mawuthi uyabheka lowo muntu loyo. Izono eziningi akazenzayo, just that kwenzeka imistake, kwapreka umntwana omncane and wabonakala lo mntwana ukuthi uprekhile, but yena izinto azenzayo emakhoneni ziningi kakhulu. So we taught about those issues of dealing with forgiveness and dealing with the church discipline. So we are just a church that believe in the word. Bazalwane, namhlanje we are going to talk about a very controversial subject, umbhabhadiso wamanzi. Let's say water baptism. Isuse inkulumo lendaba kakhulu, kunamaqembu aqembukile. Abanye bathi thina silabo ababhabhadiswa ngamanzi, abanye bathi thina silaba ababhabhadiswa ngomoya oyingcwele, abanye bathi thina silaba, ngesiZulu kuthiwa ukugqatshwa, ne umuntu uyamgqaba uma umgcoba la phambili. Abanye bathi thina silaba abagqatshwayo, abanye bathi bona bayafafazelwa ngamanzi. Uyabona uma kuphuma an irrigation bottle ikhipha amanzi, bathi bona bayafafazelwa ngamanzi. But let's look at the counsel of the scriptures and understand ukuthi uthini uNkulunkulu when it comes to the issues zombhabhadiso. Shall we bow our heads? Father, we thank you. We come before you this morning. We give you all honor and glory. There is no other God that can be above you. Wembetha amandla njengengubo, izulu lesihlalo sakho, umhlaba isinabelo senyawo zakho. You are the omnipresent God. You are everywhere. You are the loving God. You are the forgiving God. Jesus said in the word, when he was making a parable of a prodigal son, of a man that had two sons, he said an elder son had a problem of a son that left. When he came back, a son had some questions that all the privileges were supposed to be given to him. But the father answered in a very profound manner that wena unami, yonke into enginayo ingeyakho. And he said umfowenu bekafile, but manje sekavukile. You are God that is not counting whatever we have done and how many things and how many times we have fallen, but you are God that is always looking at the way yokubuya, because nguNkulunkulu ozila nokufuna nokuthola okulahlekile ukuthi kubuyisane noNkulunkulu. We are here, my Father, in this place, refusing profusely to speak anything that is from our intellect. We just want to speak your word as raw as it is. We believe and rely on the Holy Spirit, and your word is the authority and it's above you. You said, oh God, in your word that you have exalted your word above any other name. There is nothing that supersedes your word that can give someone a permission to add nor subtract. We are here because we want it as raw as it is. We want to be corrected, to be taught and to be guided, because izwi lakho linguwe, izwi lakho linganamandla. Wasekela umhlaba ngalo, akukho okudaliweyo emhlabeni izwi lakhe lingazange laze lakwenza. Umhlaba nezulu liyodlula, heaven and earth shall pass, but your word shall remain. Even on the judgment day, it's only your word that will be telling us the things that we did not do. Your word is a standard of salvation. You gave us your word, and you gave us your word for teaching. You gave us your word for rebuke. You gave us your word for correction, so that we may be sound in the doctrine and be rooted in your word. Father, we pray this morning that ukungena kwethu makungafani nokuphuma kwethu. Anoint this mouth of clay yami, Nkosi, ngisazokhuluma. I refuse to take advantage of your children as they are seated in this place. They are here to see you. They are looking for you, not for me. I thank you, Father, for giving me such an opportunity and the privilege to speak your word in their life. Speak, O Jehovah, and let all the flesh be silent. Thulisa inyama yonke. Beka izwi lakho, Nkosi, namandla olimini lwami. Khuluma ngathi uyaqala, ngathi uyagcina, Moya oyingcwele. Teach us. We are hungry and thirsty like a deer. Yomela amanzi. Father, we pray this morning, uNkulunkulu wethu, sisize and pierce our ears. Kuthi izwi lakho, uNkulunkulu namandla, malingena, lingene lizwakale. I rebuke and remove the spirit of selection, and each and every word that proceed from your word, from your book. Nkulunkulu namandla, it's the word that is designed for each and everyone that is here in this place to hear it. It is not specifically given to anyone apart from other people, but it's a combination that is given to your church so that we may receive it. We pray, oh God. I refuse, Nkulunkulu namandla, to speak anything that is not from your word. In Jesus' mighty name, let the church say amen. What is baptism? When you talk about baptism, most people are going to tell you izinto eziningi. One thing that we need to understand when we talk about baptism, masikhuluma ngombhabhadiso, is that legama akusiligama lesilungu. Once you try to find the word baptism and you want to interpret it literally from isilungu, you will have a problem of understanding. Uzoba nenkinga. You will understand ukuthi kukhulunywa ngani, because if si understand ukuthi lisho ukuthini, all these arguments were not going to be there. So today we are going to answer a couple of things. One, we are going to understand what exactly the meaning of baptism. Then two, we are going to answer a question that is salvation essential, sorry, is baptism essential for salvation? Ingaba umbhabhadiso yiwo kuphela obalulekile for salvation? Obviously that will be coming from John chapter number 3, but we'll try to put it precept upon precept and put it in a context that will understand. Then another question that we want to lay down is that what if ngisesibhedlela and I receive uJesu as the Lord and Savior, and akumelanga ngeke ngikwazi ukuphuma esibhedlela ngiyongena emanzini ngiyobhabhadiswa? Does that mean I'm not going to heaven? So those are the things that we are going to understand and try to interpret. Then thirdly, we are going to then understand, is it really important for us to be water baptized? We're going to get an answer from that, obviously from the scriptures. Then thirdly, we will say, what is our position? Then in conclusion, then we will deal with the division, that is, how should we treat each other ke? How should we treat each other? Because kunalabo that have made a decision that bona they will never be water baptized. Then we will deal with that. How do we need to deal with that? They going to heaven, baya ezulwini, or yithi kuphela siyezulwini sangena emanzini? So that's a question, that's another thing that we are going to look at. But before we move on, igama lithi baptism, just yekela lento engizoyisho, ngizama ukukulida, yekela isiGreek. IsiGreek ngisebenzisa because iBhayibheli alibhalwanga ngesilungu. iBhayibheli kwasetshenziswa isiGreek nesiHebheru. That is why when you reach that stage, it is not essential or a must. Izwi kaNkulunkulu, wena ngesilungu noma ngesiZulu, liphelele. But if you are a person that teach the doctrine and you are a person that want to do the exposition of the scriptures so that we are not gonna mess up the things. For example, if we did not consult isiGreek nesiHebheru, sasingeke sis understand ilento ukuthi i-tithe is not compulsory for a born again Christian. Ngabe siyama phambili sinithuke, sinitshela ukuthi niqalekisiwe, sikhulume zonke izinto. But it's because we were eager to understand the counsel of the scriptures, the full counsel of the scriptures, then we had to go and decode exactly from the word, because izwi nezwi kunento engeke ngihlale ngitshela unozuku mebuza ukuthi when you read the scripture, you must be able to also define the words that are in the scripture, amagama, because igama eli-one lingakwenzela imihlola. My brother tested abazalwane kwi-Facebook, ubhuti wami in faith uEdward, sisubmita kubaba oyi-one enkosini. He tested abazalwane ngamabomu kwi-Facebook, wathi wathumela wafaka ivesi elithi uPaul wathi ebona abazalwane mayefika ebathola abazalwane bengasetavern, athi wajabula uPaul. So kwasuka isixakaxaka ke manje, because laba abathanda itavern bathi no Paul wathokoza mayefika ngasetavern. This is in the Book of Acts. Kanti the issue, umfundisi is testing them ukuthi you don't read your Bible. You are not even reading it in Zulu, because in Zulu it's not saying tavern, it's in English. And when you read it in dictionary, it's G4999, which means a tavern was a wooden building. It's like a tabernacle. In Greek bathi tabernacle. So this is a place laba bekhona. Then uPaul mekabathola khona. And secondly, what he wanted to highlight is that alisho ukuthi iBhayibheli uPaul wajabulela indawo akayithola kuyo, kwabathola kuyo. UPaul ujabulela ukuthi uthole abazalwane. So what was umfundisi trying to extract and to provoke ingqondo zabazalwane? Ukuthi don't read the Bible already having a concluded mind, because you will end up imposing your meaning. Because abanye bayikhotha leyo nto leyo ukuthi when Paul arrived, he found them next to the tavern and the apostle was blessed. So they don't understand what is the meaning of that tavern. That is why then we said go to G4999 and understand ukuthi uthini uStrongs kwi-concordance yakhe. Then you understand ukuthi this is the meaning of it, because uzokutshela ukuthi le gama licashunwa kwisiGreek. NgesiGreek legama lisho ukuthi nokuthi nokuthi, then legama lelalimele ukuthi, then you understand, then you check another translation, it's not saying a tavern. Ufunda isiZulu nesiSuthu, it's not talking about that. You are failing even to understand the spelling. So it's very important, before you take a decision of teaching something, you understand where it comes from and what exactly is the meaning of it. So asikhulume ngo-baptism. Baptism, we never had a baptism in English until we have a Greek word called baptisma. Let's say baptisma, which is related to another Greek word, the verb, which is baptizo. So baptism is baptisma ngelento ngesiGreek. Then there is a baptizo, ubaptizo, then it's a verb, into engiyenzayo. So mangiya angithi I will be baptized. Then that what it mean. So igama lesiGreek, bazalwane, elisho ukuthi washing. Let's say washing. Let's say dipping. Yini ukudipha? Ukudipha ukufaka into phakathi, angithi bazalwane? Igama leli mawuya kwisiGreek uyolicaphuna khona, lisho ukuthi dipping or immersing. Immersing ukwenzani? Ukucwilisa, ngithi. Mawucwilisa, ucwilisa into. Ngeke ngithi mangithela umamacingwane ngamanzi ngithi ngimcwilise emanzini. Ngimphunyele ngamanzi ngesiZulu. But mangimbamba la ngimcwilisa, then I'm immersing something. It even says you are washing, dipping or immersing something deep into water. Phakathi kuphi, bazalwane? Emanzini. So lilodwa liyazichaza. This is the meaning of baptism. You can't find another meaning. Alikho enye igama lona. Once you say baptism, then you must understand igama lona ukuthi lisho ukuthini. I said lisho ukuthi washing. Let's say washing. Let's say dipping. Mawufaka inkomo ediphini, awuyihambisi ngeenyawo phezu kwamanzi, angithi? Inkomo uyayifaka, kumele ingene ngomzimba wonke, then kube ne cleansing eyenzakalayo kuye, kusala amakhizana. Or immersing, immersing is another word ye dipping, angithi, something into water. Then yaqala ke inkathazo. So can we still argue about dipping once we understand about baptism, when we understand the meaning yawo? Kusho ukuthini ukuhamba? What is the meaning of walking? Angithi ukuhamba. What is the meaning of jumping? Ukuxhuma. So mawungithola ngenza so, can I relate it ukuthi ngiyahamba? I'm not walking. So what is the meaning of ukuhamba according to i-dictionary yesiZulu noma esiLungu? Is to take a step, angithi? Is not to walk in one position. So what am I saying? I'm trying, ngizama ukupainta isithombe ukuthi si understand ukuthi before siyo argue, asiqale phakathi egameni. But your mind is going to be dismantled again when it comes to the issues of salvation now and nokuya ezulwini and the essential part of salvation. But let's read the book of Matthew, chapter number 3. I just want to compare ilento this Greek word and my definition. Matthew chapter number 3 verse 11. This is John explaining. Because iBhayibheli, angithi, this dipping libiza ithi baptism of John, angithi? Angithi bazalwane, ubhapatizo kabani? KaJohn, yeah. This is John explaining before Jesus ubhapatizo. Matthew chapter number 3 verse 11. Mina nginibhabhathisa ngamanzi. Mina nginibhabhatisa ngani? Ngamanzi. Yes. Kube ngukuphenduka. So mawubhabhatiswa ngamanzi kwenzani? Ngicela siye kancane, bazalwane. Mawubhabhatiswa ngamanzi wenzani? UJohn uthi, "I baptize you with water for repentance," angithi? So what is the purpose of water baptism? It's for repentance. This is John saying ukuphenduka, angithi? Qhubeka ke. Kepha yena oza emva kwami unamandla kunami, engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Comma. Yena uza kunibhabhathisa ngomoya ongcwele nangomlilo. So lozayo uJohn uzobhabhatisa ngani? Ngamanzi, kube yini? Ukuphenduka. Then lozayo uzokwenzani yena? Uzobhabhatisa ngomoya nangomlilo. Kumele sibe careful ke kubhabhatisweni komlilo, bazalwana, again. We must be very careful with baptism of fire. Because masikhuluma ngebaptism of fire, thina sicabanga ukuthi into enhle. Izembe selibekiwe empandeni yomlilo, empandeni yani yomuthi angithi. Ilelo nalelo gatsha lingatheli lizokwenziwani? Lizogatshulwa, maliqeda ukunqanyulwa lenzeni? Lilahlelwe emlilweni. Then kuyoba yini lokho? Exactly. So thina we don't even wish to be baptized by fire. Thina we must be baptized by water and the Holy Spirit. We will explain masiqeda ngale teaching maybe uNkulunkulu bevumile next week will also touch ukuthi yini le what are the types of baptism and yini le baptism of fire because I don't want to deviate ngiconfuse ingqondo zenu. So uJohn uyachaza mina nginibhabhadisa ngamanzi kube yini ukuphenduka kunozayo emva kwami obhabhadile lengingafanele nokufasa intamo zezicathulo zakhe yena uzonibhabhadisa ngomoya oyingcwele nangomlilo. Yes. Okay, then baptism is a public way. Let's say baptism is a public way. Water baptism is a public way of showing that you have decided to give your life to Jesus Christ. Baptism, water baptism is a public confirmation and a way of showing that you have decided to give your life to Jesus Christ. And again, it is a point of departure from your old life and the start of life as new creation. Paul is explaining a very profound term in 2 Corinthians chapter number 5 verse 7. It is saying, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. The old is gone and the new is here. But I don't want to dwell there. So then sesikhulumile ngebaptism. uJohn useshilo ukuthi yena uzobhabhadisa ngamanzi kube ukuphenduka then khona lozayo. Then umphatha sibheke lozayo ke ukuthi uzothi afika abe ngena embhabhadisweni kaMoya oyingcwele na before everything and uthini because thina we have a standard of salvation. We have what bazalwane? And the standard of salvation sethu bani? uJesu uKristu angithi. Asinayo thina enye inkosi. So masizobheka uJohn uthi khona ozayo, lozayo uzosibhabhadisa ngomoya oyingcwele nangomlilo. So asimbheke ke ukuthi uthe efika yena wenzani because angithi siyazi bazalwane ukuthi he converted himself from being God and waphenduka waba umuntu and he walked and ushered salvation. So uhambo lukaJesu, uJesu akusho ukuthi kunesono but ubezobonisa ukuthi kuhanjwa kanjani mawuzongena ensindisweni. Then let's check ukuthi uyiqale kanjani insindiso. Matthew chapter number 3 verse 17. It immediately after John ashilo introducer. Matthew chapter number 3 verse 17. Verse 17. Yes. Bheka kwavela izwi ezulwini lithi Lo uyindodana yami ethandekayo. Sorry, Matthew chapter number 3 verse 13. Sorry. Verse 13 inesihloko. Yes. Ukubhaphathizwa kukaJesu. Asitheni ukubhaphathizwa kukaJesu. Ukubhaphathizwa kukaJesu. Ukwenzani bazalwane? Utheni uJohn mina ngibhaphathisa ngamanzi kube yini? Kube ukuphenduka. Then kunozayo ozobhaphathisa ngani? Ngomoya nangomlilo, ngomoya oyingcwele nangomlilo. But sithola lona ke manje nangu nawe uyabhabhadiswa naye. Then asibheke yena ukuthi ubhabhadiswe kanjani ke. Because thina ngithi singena ngaye. Thina our standard of salvation is him. Thina we look at him bhekani kuJesu ngumholi le. So thina our standard of salvation is him. Asinayo omunye umuntu esimbhekayo. Mina I don't look at uJohn. I only take uJohn makakhuluma ngoJesu because uJohn is talking about uJesu. I don't have much attention to Matthew. I do not have much attention to Paul. The only thing that attracts me to Paul it's because Paul ubhale ukhulume kakhulu ngoJesu and waphilela uJesu impilo yakhe yonke. Mina attention yami yonke I look unto Christ as the author and the finisher of my faith and of my salvation. Then nangu kuJesu. Nozo usithini isihloko? Ukubhabhatiswa kukaJesu. Asishoni sonke? Ukubhabhatiswa kukaJesu. Then funda uverse 13 mntanami. Verse 13. Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhabhadiswa nguye. Azobhabhadiswa ubani? UJohane. UJohane uthe mina ngenzani? Nginibhabhadisa ngamanzi kube yini? Kube ukuphenduka but lozayo wenzani? Then iBhayibheli lithi uJesu uvela eGalile uya kuphi eJordani. Mele eJordani uzokwenzani? What was the intention kaJesu kuseJordani? Abhabhadise ubani? uJohane utheni ubhabhadisa ngani? Okay, let's continue. 14. Kepha uJohane wamalela wathi, "Yimi engiswela ukubhabhadizwa nguwe." So uJohane yena ufuna ukufaka an earthly hierarchy in this principle of baptism. Uya refuse uJohane, uthi mina yimi kumele ngabe inkosi ngibhaphathizwa. Ube wrong uJohane, ngithi ushilo mem introduce, uthi mina lo ozayo ngizo introduce. Even the book of Malachi, chapter number 3, angithi, and 4, it introduce ulento uJohn as uElijah to come, and lo Elijah to come is the one that is going to pave the way yenkosi ezayo. That's why le nkosi enifunayo. So uJohn is paving the way. UJohn is the Elijah to come. Then now uJohn is saying, "Nkosi, angifanelanga mina ukubhabhadiswa wuwe." Then iyaphendula inkosi yamakhosi, uthini uJesu? Wena uza kimi na? Verse 15. Yes. uJesu waphendula wathi kuye. Asitheni uJesu waphendula wathi kuye? uJesu waphendula wathi kuye. Yes. Vuma kalokhu, ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Phinda futhi. Vuma kalokhu. Yes. Ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. uJesu akasho ukuthi kungifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Uthi thina sonke esizosindiswa, because uJesu akithi ubephendukela thina so that thina sizongena ngaye, because besilahlekelene noNkulunkulu. Then uJesu uthi kusifanele this is a plural, kusifanele, it is good, it is proper for us to do this. Why? Khona wayesemvumela. Noqedela lapho, kusifanele. Ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Kusifanele, because ukuze sigcwalise ini? Ukulunga konke. Then kwenzakalani after that? Khona wayesemvumela. 16. uJesu esebhabhathiziwe, wakhuphuka masinyane emanzini. So uJesu esebhabhatisiwe, ngifuna ukuphendula quickly or any question la so that singezuphinda futhi ekugcineni. uJesu senzeni? Funda nozuko. uJesu esebhabhathiziwe, wakhuphuka masinyane emanzini. Wakhuphuka masinyane emanzini. Ngicela uze la, mfana wami, just quick, come boy, come aside. Yeah, uza la. Phinda futhi nozuko. uJesu esebhabhathiziwe, wakhuphuka masinyane emanzini. Beka le imala phansi. uJesu esenzeni? Esebhabhatisiwe wenzani? Wakhuphuka masinyane emanzini. Okay, ehla mfana wami, iya phansi. Just ngivumelene ke kuyise, ngifuna ukukufihla la. uJesu esebhabhatisiwe wenzani? Wakhuphuka masinyane emanzini. Qhubeka nozuko. Bheka, izulu lavuleka. So wabuye waphindiselwa futhi? Cha. So uJesu esebhabhatisiwe wenzani? Wakhuphuka masinyane emanzini. Thank you, mzala, umshana izandla. Ngizobele ngiyokubhabhatisa. uJesu esebhabhatisiwe, ngithi wenzani? Wakhuphuka masinyane emanzini. Shuthi wayekuphi uJesu? Wayengaphakathi emanzini. Wenzani? Wakhuphuka masinyane. Wabuye wabuyiselwa futhi? Cha. So wabhabhatiswa kangaka uJesu? Kayi-one. Wenziwani? Waya phansi khona esebhabhatisiwe. Wenzani? Wakhuphuka masinyane. This means he was under amanzi mayiqeda ukukhuphuka. So siyiphendulile leyo. uJesu wabhabhatiswa kangaki? Kayi-one. Because people are going to say to you, "No, it is not written." It's written in the Bible. UJesu esenzeni? Esebhabhatisiwe wakhuphuka masinyane emanzini, akazange aphinde futhi wabuyisela. This means wayengaphansi kwamanzi, wayiswa phansi kwamanzi, then wakhuphuka masinyane emanzini. Then kwenzakalani? Bheka, izulu lavuleka. Wabona umoya kaNkuluNkulu ehla njengejuba. Umoya kaNkulunkulu wehla njengejuba after what? After ebhabhatisiwe. Umoya kaNkulunkulu awehli njengejuba before. But we need to understand ukuthi masiyobhabhatiswa asiyangi ukuyofuna ijuba, because thina singena ngobani? NgoJesu. Ngishale izandla bazalwana, I'm teaching, eh? Angithi bazalwana, thina singena ngoJesu. Umoya oyingcwele sewehlele kubani? KuJesu. Ingakho mekhuluma nabafundi bakhe ku John chapter number 14. It's John 14, John 14, John 14, yeah, John 14, athi if you keep my command, I will intercede to the Father to send you. Umoya oyingcwele. So umoya oyingcwele is permissible through Jesus Christ again. "If you do my command, you will only receive." Then he gave them the command, "Remain in Jerusalem," angithi, ukuze nifumaniswe isithembiso sikamoya oyingcwele. So ungangeni ke lapha emanzini umele ijuba, ufuna ukubona izulu livuleka. UJesu sewakwenza lokho. Ingakho thina singena ngani? Ngaye, because uzoswaba uphoxeka, akunajuba ozolithola uma ungena lapha emanzini. Uzaphuma unjalo nje kungenajuba, unama question. So asiqhubekeni ke. Okay, yes, Nozuko. Wabona umoya kaNkuluNkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Bheka, kwavela izwi ezulwini lithi, "Lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo." So izulu lamconfirma, lathi, "Lo indodana yami." Asishoni sonke, "Lo indodana yami." Then let us say it in English because abazalwane ngathi abasithandi isiZulu. "This is my beloved son." This is my beloved son, "Whom I love." Whom I love. "With him I am well pleased." With him I am well pleased. So izulu eliconfirmayo ngithi le indodana yami engithokozile ngayo. Okay. So naye indaba. This is the introduction kaJesu. Jesus is being introduced to the beginning of the gospel of Jesus Christ. This is the beginning of the gospel of Jesus Christ. Because that when he started preaching, uqala ukupreacha after that, immediately mayiqeda la, then la khona akayeletha akaholele umoya, umolela kuphi? Entabeni. Lo moya lo akawutholile. Before siya kwamanye ama scripture, we have killed ngithi the first, the introduction makangena. Then let's look at his word of departure from the physical perspective. Uma esuka kubo ngokwenyama. Matthew chapter number 18 verse 16. Matthew chapter number 18 verse 16. This is a command siyayithanda sonke le that Jesus gave to his disciples. Siyayithanda sonke angithi bazalwane. Uthini 16 noZulu? This is a great commission. That's a great commission. Then let's look at the instruction that is to do with great commission. Matthew chapter number 18 verse 16. Matthew chapter 18 verse 16. Yes. Kodwa uma engakuzwa, thatha futhi abe munye noma bebabili kanye nawe. Matthew 18 1 8. Sorry, mina ngiyaphambanisa. Yes. Mina ngiyaphambanisa. No, that should be Matthew 18. That should be Matthew 18. I want that ukufuna ukubeka i-scripture engqondweni. I'll tell you now. Tell you now. That should be Matthew. Matthew chapter number 28. Matthew chapter number 28. Matthew chapter number 28 verse 16. Inesihloko. Yes. Isiyalezo sokugcina sikaJesu. Isiyalezo sani? Sokugcina sika. Angithi sesisitholile isiyalezo sokuqala usitshela uJohn. Uthi kumele sonke sikwenze lokho. Then nasi isiyalezo sokugcina uyaleza bobani? Bona boJohn, uJohn ukhona phakathi lapho naye. Uyaleza nabafundi bakhe. And we must understand that when we talk about the apostles, we are talking about the special messengers. That's a special messengers zika Jesu. So uJesu multiplied his ministry kubapostoli. That is why when you read from the book of Acts chapter number 8, 1 verse 8, he's saying, "Nizoba ofakazi bami eJerusalem lonke, iJudea lonke neSamaria lonke kuze kufike ekupheleni komhlaba." So he is extending his ministry through abapostoli. That is why they are called the special messengers. So 16 uthini? Baba u11. uJudas akasekho ke kule. Because I don't think nomuntu wezovuma ukubhabhatisa uJudas. Nani ngavuma bazalwane? Sisinomshado ongavuma ukubhabhatisa uJudas? I don't even think wezokuvumela uvuke lapha emanzini. Verse 16. Kepha abafundi abayi-11. Abafundi abayingakhi? Abayi-11. Babe u11 la uJudas wengekho. Yes. Baya eGalile kuleyo ndaba uJesu ayebayalele yona. Yes. Sebembona bakhuleka kuye. Kepha abanye bengabaza. Yes. Verse 18. Yes. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, "Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni." Yes. Ngalokho hambani nenze izizwe. zonke abafundi. Asithi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Zonke abafundi. Okay, nizenze kanjani? Qhubeka. Nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Nenzani? Nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. So lapho uJesu methe likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele, aka teach about the baptism because he has already done it. So you can't say ufaka umuntu kathathu because umfaka egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. This is a pyramid. Lento inye. This is the Godhead, the Father, the Son and the Holy Spirit. You can't separate. So then uJesu uye osibonisile ukuthi umbhabhadiso wenzeka kanjani, but he's commanding them to baptize abantu abazoba abafundi. Kushuthi abafundi kumele babe njani? Babhabhadiswe egameni likaYise nelendodana likaMoya oyiNgcwele. Yes, after bebabhabhadisile kwenzekala njani? Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Nenze nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Yes. Bhekani, mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Yes, so manje ngifuna sifunde le verse ekususa umsindo ke, John chapter number 3 verse 3. uJesu uvakashela uNicodemus. uNicodemus ube ingxenye yegroup ebizwa ngeSanhedrin. ISanhedrin bekuyinkuzimalanga, izazi zomthetho, the academy, abantu ade befunde ngempela that you will never tell them about the Torah. So he was one of them and the priest. uNicodemus was a priest, bekumpristi omkhulu la, bekumpristi omkhulu kakhulu kule kwiSanhedrin. Sanhedrin was a group ebihlangene yabaFarisi and ibona ade beyishaya umthetho. These were the people that if in order for you ukuthi ube irabbi bekumele, I explained last week ukuthi at the age of 7, umfana wami lo kade ngidemonstrate ngaye ukubhabhadiswa sekamdala lo, umacingwane omncane uye ne umacingwane omncane unangaki iminyaka? Una 5. Mayenza 7, ngokwabo bekungamele abe sekaqeqeshwa ukuthi azi wonke umthetho kaMoses, iTorah, the five books of Moses, and abe irabbi at the age of 7. I was telling the church that we need to take the scriptures serious because people lekuthiwa singafani nabo, esithi singcono kunabo, babethatha umthetho serious, serious, serious. So at the age of 7 ubesuke sekumele aqeqeshwe bese kube irabbi, bekumele uyopresenta phambi kwabo laba, wazi ukusuka nokuhlala komthetho. Then you will be admitted because you can't be appointed as a rabbi and fail to argue in the issues. That is why uJesu makakhuluma nabo, he was not responding when they ask about law. He was not responding about law. He was responding about a question or he was giving them an answer that has to do with the things of the spirit so that they will be defeated. For example, babuza ukuthi badoubta uJesu. UJesu mayekhuluma nabo uthi, "Niyawukhona umbhabhatiso kaJohn?" And they refused to answer him because this answer, if they say yes, it was going to get them into trouble. If they say no, it was going to get them into trouble. So that's how knowledgeable they were. Then let's look at John chapter number 3 verse 3. UJesu mayephendula uNicodemus. UJesu waphendula wathi kuye, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu." So ngifuna sifunde kahle. "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini." Yes. Uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Verse number 4. UNikodemu wathi kuye, "Umuntu akazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na?" Nayo impendulo kaJesu ku verse 5. Waphendula uJesu wathi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, angengene embusweni kaNkulunkulu." Uma umuntu engazalwa ngane? Ngamanzi nangomoya, angengene embusweni kaNkulunkulu. UNkulunkulu, uJesu ukhuluma noNicodemus, but ekuqaleni utheni? Jesus replied, "Very, very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again." The first statement kaJesu ukuthi angeke umuntu awubone umbuso kaZulu, umbuso wezulu, if angazange wazalwa kabusha. Then uNicodemus uyabuza ke because umuntu wenyama. Umuntu uzalwa kanjani kabusha? uJesu uthi, "Qinisile, ngiqinisile ngithi kuwe." Oh, Nicodemus, umuntu engazalwa kanjani kabusha? kabusha, angena esibelethweni sikamamakhe na? Then uJesu is taking it now to the sacrament, is taking it now to a physical way of Nicodemus to understand. Uthi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, umuntu angezalwa kabusha kungengokwamanzi nangomoya." Why? Because uJesu ukhuluma ngomoya kuphela, bekuzosuka omunye umsindo futhi, because bekazombuza another question. And the good thing about Nicodemus, bazalwane, simthuke sijike nganeno, uNicodemus uyazi la mhlaba izwi, and uNicodemus uyamthola ephendulela uJesu. Yazi, uNicodemus uye wabusa abakhosi bakhe laba masisebeleni befuna ukuhlasela uJesu, athi, "Umthetho wenu uthini kanti? Awusho umthetho wenu ukuthi umuntu kumele abe necala kuqala ukuze nileno nimjezise?" uNicodemus ombuzayo, and uNicodemus uyatholakala esondela kuJesu. So masimthuka, sikhumbula ukuthi kunenkonzo enhla kayenza. Enye indoda yakabuza umbuzo, yathi, "Ubani owayethwalise, ubani le ndoda le yayithwala isiphambano? Ubani owayethwalisa uSimon?" Le ndoda yabuza omunye umbuzo ukuthi, "Ubani owayethwalisa uSimon?" Kwathi nya endlini, njengoba nami ngizothi nya, but ngithi nimqaphele uNicodemus. But asiqhubeke, nasikho lapho. Let's go again to the day of the Pentecost, because that way we draw our doctrine, angithi? That way we talk about the Holy Spirit, that way we talk about the promise that Prophet Joel akayisho ukuthi ey'nsukwini zokugcina, ngithi yazi, "In the last days I shall pour my spirit upon all flesh." So let's go then ke sizobona the fulfillment of those prophecy. So in the day of the Pentecost, Peter stood up and preached about Christ. Peter preached about who? And then those that were touched by the word babuza umbuzo, sizofunda. And umbuzo wabo usimple, mamfundisi, umbuzo wabo usimple: "Senze njani ukuze sisindiswe? Senze njani ukuze sisindiswe?" Then uPeter ubuyela kwi-Great Commission, angithi? Great Commission bewukuthi benze abafundi. Nabo abafundi babenza. uPeter uyasukuma the day of the Pentecost, ufakaza ngoJesu. Then mayefakaza ngoJesu, naba abantu manje bayasindiswa, bamamukela uJesu. Mabeqeda ukumamukela uJesu, lena babuza kuphela uPeter, "Madoda, senze njani ukuze sisindiswe?" uPeter is not answering based on his thinking like we normally do, but uPeter ubuyela back ukuthi wathini uJesu mabenza abafundi, wathi benze njani ukuze basindiswe. Acts chapter number 2 verse 37. Today nizayenza i-exegesis today. Verse 37. Yes. Inesihloko. Yes. Ukuphenduka nokubhabhadiswa kwabayizinkulungwane. Ngifuna nisho le, bazalwane, ukwenzani? Ukuphenduka nokubhabhadiswa kwabayizinkulungwane ezintathu. Nikhumbule ukuthi these are the first disciples abawenzayo from the Great Commission, angithi? This is after the day of the Pentecost. uLuke uyabhala. Then balindile lento in the upper room. Then mabehleli ku-upper room, kufika uMoya oyiNgcwele, wehlela kubo. Then laba nalaba bakhuluma ngeyilimi. Then laba abangaphansi kwe-upper room bathi laba abaphezulu badakiwe, ngithi? Then uPeter uyasukuma ngamandla, uyama, then u-addressa le ndaba, uthi, No. Labantu abadakiwe, futhi nehora kusale lasi-9, akunamuntu ongadakwa ngo-9 ekuseni kangaka." Then uya-explaina kona ukuthi lana kufulfileka izinto ezashiwo yizwi ngomprofethi uJoel, uthe ey'nsukwini zokugcina ngiyokwehlisela, kuyothulela umoya wami phezu kwenyama yonke. Then uPeter is addressing them now ngendaba zikaJesu, is addressing also the accusers, those that were saying laba abaphezulu badakiwe, because laba abaphezulu babe 120, let's say 120, babe 120 laba babe phezulu, angithi? Then uPeter is addressing laba abantu babadakiwe, uyaba-explainela manje ngoJesu ke, uqala step by step. Then laba abanye, their heart were pierced, angithi? When their heart were pierced, ifunda nozuku 37. Sebakuzwa bahlabeka enhliziyweni. So bezwa izwi ngobufakazi noJesu, "Go out there and make disciples of all nations." So uPeter ufakaza ngoJesu, then bayakuzwa lokho. Mabeqeda ukuzwa lokho, benzani? Bahlabeka ezinhliziyweni. Yes. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, "Madoda, bazalwane, siyakwenze njani na?" Waphendula uPeter. UPetru wayesethi, "Phendukani." Phendukana, ngithi? UJohn utheni? "Mina nginibhabhadisa ngamanzi kube yini? Ukuphenduka." UPeter kasho ukuthi ke yamukelana uMoya oyiNgcwele nje wasuwutholile nje sise Jerusalem, ngithi? Yamukelana isithembiso samanje, but uPeter uqala ukuthini? Phendu. Kani, yes, qhubeka nozuko. Yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Bese kuthi lowo naloyo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Phendukani kube yilowo naloyo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Let's say one. Ngifuna ukunizokoza. Let's say one. Yes, qhubeka nozuko. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. So once kwabhabhadiswa kulento kuba yini ukuthethelelwa kwezono zethu? Khona niyakwamukeliswa isipho sikaMoya oyiNgcwele. Then seniyokwamukeliswa ke isipho sikaMoya oyiNgcwele. But enzanini? UPeter uthi phendukani, phendukani bese yiloyo naloyo nibhabhadiswe. Then uthi nibhabhadiswe egameni likabani? LikaJesu. Uthi lokho kuyoba ukuthethelelwa kwezono. Then after that yathi ke, and you will funda futhi nozuku ngesiZulu after full stop, because akasho kaqala isentence elisha. Then maybe and you will, this is a conjunction of one sentence. Then uthi niyobekese ngesiZulu. Bani umZulu la? Ya, nawo amaZulu mashaya izandla. NgesiZulu lithi niyobekese, and you will. Funda nozo ngesiZulu. Khona niyakwamukeliswa. Khona, so this means phendula, this means repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus for forgiveness of your sins, and as an addition, then you will receive, niyokwamukeliswa, yes. Isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Yes, ngibambe lapho. Ake siyeni kwelinye ivesi ke that is very controversial now. Siyeni kwelinye ivesi that is very controversial, elisusa umsindo. Acts chapter number 3 verse 19. Verse 19. Acts chapter number 3 verse 19. Angithi la sifuna khona uPeter ku Acts chapter number 2. Ku Acts chapter number 3, angithi niyamkhumbula bazalwane, the context, Peter and John, when Peter and John went up to the mountain, to the temple in the hour of prayer, being the ninth hour. Bathola le ndoda yayihleli ngasemnyango, ngasesangweni elibizwa nge-Beautiful Gate. Then liyabacela, bathi isiliva negolide asinalo, angithi. Then bayithandazela loo ndoda, kwasuka isixakaxaka futhi. Babeqeda ulento aboPeter ukuyisukumisa loo ndoda, mayiqeda ukusukuma bayaquestion ukuthi iliphi igama enisukumise ngalo lo muntu. Then ilabo Peter ke manje bayaqala baleni baya explain. Then Acts chapter number 3 verse 19. Ngalokhu phendukani. Niguquke. Ukuba kuhlangulwe izono zenu. Phendukani niguquke kube kuhlangulwe izono zenu. Lisetshenziswa ke leli to defeat the purpose of i water baptism, because kana bathi uPeter was say phendukani niguquke. Niguquke, but already ukuphenduka nokuguquka kithi kudefiniwe. Then waze wachaza ukuthi niyokwamukelisa umoya. Then uthe niphenduka kanjani ku verse number 2, verse number 2 verse 37, verse number 2 verse 38: repent and be baptized then every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sin. Then lana is repeating the same thing, but in a narrow explanation, that repent then and turn to God so that your sins may be wiped out. They know exactly what is the meaning of repentance, that times of refreshing may come from the Lord. So this is the question that we are trying to answer ke manje. Do you have or can I miss the heaven if I'm not water baptized? This is the question. If ungabhabhatiswanga ngamanzi, angithi ngifundisile ukubaluleka, kubalulekile. But mawusindisiwe, can you miss the heaven? Bazalwane. No. You can't miss the heaven. Kubalulekile ukubhabhadiswa, it's a principle uJesu wakwenza. But makungenzeka usindisiwe okwangempela, udlule emhlabeni ungekulana ungazange uzufake emanzini. Ah, you will not miss heaven. You are saved. So let us not use that. Let us not try to measure on the minors. It is a principle of salvation to be water baptized. And thina njengebandla, we believe in it. Thina we disciple and siyababhabhadisa abantu ngamanzi. But those that are not. Water baptized, that does not mean they will not go to heaven. We will do the exegesis before we close and do the scriptures and also quote uJesu Kristu. Akusho ukuthi ngeke bangene. Umuntu mayesindiswa ngemizuzu yokugqibela, akusho ukuthi angeke azangene ezulwini. Can you miss heaven because awudlanga isilalo? You can't miss heaven because bengizonibuza ukuthi nagcina nini like akusile. Manje ngafa namhlanje because abanye basindisithi basindiswa la sikaze sasidla because besilandela lawo ma rules we-corona, but does that mean they are not going to heaven? But ukuthi bengangena ezulwini, does that erase the importance of isilalo? Because uJesu uthi kwenzeni nikwenzele ini ukungikhumbula ngithi. That's how we remember him. So do you understand the minor things that we miss? So baptism is very important, bazalwane, and is commanded and we are doing it, and I'm a staunch believer. I'm water baptized. Niyangibona nami nje, I'm water baptized and I'm spirit filled and I'm still going to baptize. Ngisazobacwilisa, ngilinde kuphela iwinter nje, nisaya phakathi. But I don't want to stand here and lie and say laba abasindiswe ngempela bangakwenzi ngeke baye ezulwini. They are surely going to heaven. They will go to heaven for some reasons. I will explain that. But uJesu utheni? Kufanele ukuthi lokho sikwenze sonke, and uJesu did not erase. So kahle kahle kumele ngabe wonke umuntu uyabaptizwa ngamanzi, but uma kungasenzekanga ke, masingathi awuye ezulwini, because this is not a measure of entering. Kunabantu ababhabhadisiwe abangayi ezulwini. Let me rephrase it. Kune iningi labantu ababhabhadisiwe, they might not go to heaven because abanye bangena njengamakewe, lazi ikewu noma idada, wangena phakathi, waphuma, washaya amaphiko kayi-one, amanzi aphuma wonke, wasala woma, waqhubeka nohambo. So we must be careful when we put this thing. Then let us look in Luke chapter number 23 verse 9. Nasi isigebengu, nasi isigebengu silenge noJesu esiphambanweni. Nanka amaRoma, naba abantu bayamshushisa uJesu, bayamlwisa. Nazi igebengu ezithuzi beceleni kwakhe. Luke chapter number 23 verse 9 zo. Wambuza ngamazwi amaningi, kepha yena kamphendulanga lutho. Abapristi abakhulu nababhali babemi bemangalela lokho. Kepha uHerode namabutho akhe bameyisa. Sorry, just go to 39. Verse 39. Yeah, because it's going to take time. Njalo esinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi, "Wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi." Sase siphendule esinye sasithethisa sathi, "Nawe awungesabi uNkulunkulu ingani ukulokhu kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufaneleyo, ngokuba samukela okulingene nesikwenzile, kepha lo akenzanga lutho olubi." Sithini isigebengu lesi? Esinye siyamdela, sithi sisindise wena. Lesi sithi mina nawe sifanele ukuba la, yabona lo muntu lo akenzanga lutho. Yes, qhubeka mntanami. Sase sithi, "Jesu, ngikhumbule nxa usufika embusweni wakho." Sanxusa sathi uyabona uma bekuthuka, bekuzingela, bekhuluma konke okubi ngawe, bekulengisile, bakuhlaba, wathi, "But mina ngiyazi, I know that wena unombuso thina sonke siwudingayo. Mina iyodwa into engiyifunayo, ngikhumbule embusweni wakho." So uJesu wayiqhaqha le ndoda phezulu phezulu laphayana, wabiza boPeter, uthi, "Peter, Peter, escort him to the river." Wenze njani nozuku uJesu? Wathi kuso, "Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uza kuba nami eparadise." Waqeda uJesu, sasindisa isigebengu uJesu today, and iBhayibheli liyasho ukuthi uJesu akazange wehliswe esiphambanweni wabuyela emuva wayovalelisa, waphelela khona lapha esiphambanweni, angithi? uJesu uthi namuhla, this day I will be with you. This is a sinner, a criminal, isigebengu esikhulu sidibana noJesu esiphambanweni. Esinye sithi, wena sisindise wena. Lesithi, hey wena, mina nawe sifanele ukuba la, ungakhohlwa lo muntu ayikho into akayenzile. Uthi, Jesu, ungikhumbule embusweni wakho. UJesu uthini, bazalwane? Jesus answered, "Truly I tell you today, not tomorrow." Funda nozo ngesiZulu. Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eparadise. UJesu uthi namuhla, uri taba ye ya potlaka kajeko. Akazange wabiza boPeter, akazange walanda John, John enzodume ngakho angeke lo azangene embusweni lo. He said, "Now, today ngizoba nawe eparadise." So can a man, ngeke umuntu angene esiplete, ngeke umuntu angene embusweni if angasindiswa lento angazange azongena emanzini but asindisiwe? Angeke, bazalwane. Uyangena nangu uJesu uthi manje, akasho ukuthi Maria anibhekene uJohn lapha. Ake ngiyakhumbula uJohn wathini, mama bheka uJesu man. uJohn was present, angithi lento uJohn waye present kwilento kwi crucifixion. uJesu akasho ukuthi maro amaRoma azomfinisha ngaleso sikhathi lo muntu loyo, abantu ababeli bazomqeda ngaleso sikhathi leso. uJesu akasho ukuthi mulukuleleni kancane ahambe athi ukuyongena emanzini, but uJesu uthi kasheko, "Now I shall be with you." Lakhumbula iculo lencane lencandweni, isilele sesiphambanweni sathi kuJesu, ungikhumbule embusweni wakho. Funda ungahle. Let's continue. Let's go to Romans. So we have covered that part. Then let's go to Romans chapter 10 verse 9. Nangu Paul is writing an epistle. Uloba incwadi uPaul, ubhalela ibandla laseRoma. Bhalela ibandla laseRoma uPaul. Ulitshela ngensindiso. Yeah, uRomans chapter 10 ufunda uverse 1, but sizojumpela ku verse 9. Ufunda uverse 1 so. Verse 1. Yes. Inesihloko. Yes. AbaJuda bafuna ukulunga ngemisebenzi yomthetho. AbaJuda bafuna ukulunga ngemisebenzi yomthetho. Yini ukulunga? Is righteousness, angithi? So umuntu ofuna ukulunga wenzani? That person want to be saved. Angithi bakufuna ngani but bona ngemisebenzi yomthetho? I explained when I was teaching about ibandla lase Korinte, about ibandla laseGalatia, about ibandla laseRome. Then nabo bafuna ukulunga ngemithetho manje. Then uPaul uthini ku verse 1? Bazalwane, ukulangazela kwenhliziyo yami nokunxusa kwami kuNkulunkulu ngabo kungukuba basindiswe. Ukulangazelela kwami nokunxusa kuyini? Kungukuba basindiswe. Kungukuba basindiswe. Then uPaul uyabadefinela ke manje ukuthi umuntu uphendulela usindiswa kanjani. Verse number 9 siyayifunda nathi la, ngithi izwi lisemlonyeni, eceleni, eduze kwakho, angithi siyayifunda leyo. Let's go to verse 9. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, bese uyakholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uthini uPaul? Uyakusindiswa. How, Paul? UPaul uyawusindiswa uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, bese uyakholwa ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakwenzani? Uyakusindiswa. Then ayichaza umpostoli, verse 10. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo, kube ngukulunga. Once inhliziyo yomuntu iyakholwa ukuthi uPaul yini, is righteousness. Then if we wanted to embark on the theological argument, then we were going to say Matthew chapter 3 versus Romans chapter 10, but you are not going to get anything out of that, because in Matthew chapter 3 we look at what Jesus said, and we look at what Jesus said in Matthew chapter number 28 uma ehamba ukuthi abantu kwenza abafundi, because that's where the theologians deadlock now, ukuthi uPaul uthi, For it is with your heart that you believe and are justified," but wena John uthi kumele sibhabhadiswe, uthi wena usibhabhadisa ngamanzi ukuze lokho kube ukuphenduka. So those are the two debate. Then when there are two debate, thina we look at. Kristu. Utheni uKristu in a subject? That is why we tithe, we do not even want to argue with anyone, because uJesu never taught about it. He only linked it to the Pharisees. Then uHebrew, ile umbhalo wamaHebrew, he talked about it when he was decoding from the priesthood of Melchizedek. When he's talking about the priesthood of Melchizedek, then ukhuluma uyilinka ne-priesthood kaJesu. Then that is why akhuluma ngo-Abraham, uAbraham who gave before umthetho. Nobody told Abraham that you are cursed by the curses. So Abraham gave umthetho, and the principle that Abraham applied was a principle of giving from the spoils, and uMelchizedek is the one who gave first to Abraham, because iBhayibheli lithi weza nokudla. So we don't, that is why we just shut that one and say that one we can teach it very clear. But nakhona abayenzayo, it is biblically, but it is not an obligation. You are not forced to do it. So we must understand the balance. When we argue on it, it is biblical, kusezwini, but umKristu ozele kabusha angeke uthi uqalekisiwe because of, and thina ibusisa sisithenga ngemali, and we do not have a certain tradition that we do in order to access God or in order to pray to God. We preach giving as a principle, but we emphasize that let your principle be a worship, because noma ungenza ngokomthetho, if your heart is not doing that in the form of your worship, then you are just doing nothing. So that is why we are saying imali ngeke ingenise ezulwini. Then those are the biblical argument that we need to understand, but I'm not there. Then continue, Nozuko. Then uPaul, "For it is written, with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved." Verse 11. Ngokuba umbhalo uthi, lowo okholwa akayi kujabhiswa. So okholwa, yabona uthini? Anyone who believes in him will never be put to shame. Yes. Verse 12. Yes. Ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki. Okay, yekele leyo, we are not interested. Then umbhalo uthi, for it is written, for the scripture says, anyone who believes in him will never be put to shame. Ubani? UJesu. So indoda le isilelesi sabelieve kubani? That is why Jesus zange did not put isilelesi to shame. That is why uJesu uthini? "I am the way, I am the truth, and I am the life, and no one will see the Father except through me." Ngiyindlela, ngiyiqiniso, ngikuphila. So le ndoda le lengene noJesu siphambane nesigebengu yangena kwindlela, yangena kwiqiniso, yangena kukuphila. Then uJesu waconfirm ukuthi ngempela ngizoba nawe. Sihlale sithi asazi abantu ukuthi thina silento abantu bazokwenza kanjani, uyongena lo noma akazange, but la uJesu aka ngesiXhosa bathi gogo akathandabuzi la, akathandabuzi, uthi ndizoba nawe today. Ngicela nishayele baba kaSinalo izandla, uyayizwa le nto. He get this thing. Uthi ngizoba nawe today. Uconfirma ngowakho umlomo uJesu ukuthi ngizoba nawe today. So let's go to Philippians chapter number 2 verse 8. Ngizama nje ukudeala ne-religion kancane before ngizofinalize i-doctrine. But when we deal with the issues of the doctrine, we must understand the prescriptive matters and we must understand the descriptive matters. Philippians chapter 2 verse 8. Wathi efunyenwe nje enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa, elalela kwaze kwaba kwasekufeni, yebo, ekufeni kwesiphambano. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. So ibambe lapho ke. Once sakhuluma ngoJesu ngegama elithi Jesu. Yilona igama uNkulunkulu akaliphakamise okudlula amagama wonke. Ilona igama akalinikeza yena. So uPaul, when he keep on emphasizing that okholwa uye akanakujabhiswa, then we explain ukuthi okholwa kuphi. Uthi oconfessayo ngomlomo nokholwayo enhliziyweni, uthi loyo akazuba njani? Akazuba nakho ukujabhiswa, because. uJesu is the only gate, ilona kuphela isango esingena ngalo kuNkulunkulu. Galatians chapter number 2 verse 15. Siyalazi bandla laseGalatia, abantu sebenesikhathi la ekhaya ba understand bandla laseGalatia, ngiyalazi belinjani. Yilaba ya kade benenkinga noPaul. La kwangena khona abantu ngaphakathi ebandleni bafuna ukushintsha idoctrine. Bathi uPaul wayengahambanga nokuhamba noJesu, angithi niyakhumbula. Yes. Galatians 2 verse 15. Thina singabaJuda ngemvelo. Yes. Singesizo izoni zabezizwe. Singesizo izoni, ufunda isiZulu ngeEnglish. Singesizo izoni ngabe zizwe. Yes. Kepha lokhu sazi ukuthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi yomthetho. Yes. Kepha kuphela ngokukholwa nguKristu Jesu. Yes. Nathi sakholwa nguKristu Jesu ukuba silungisiswe. So Paul is revealing a very profound importance of salvation. Sakholwa uJesu ukuze silungisiswe. Because nezangoma eziyangena emanzini. Sidlule nonkosikazi wami lapha izolo, namanje sidlule esinye lapha endleleni ku Golden Highway, singene emanzini. IZCC yangena emanzini angithi. Labantu bangizama ngisemncane bathi ngikhokhovu lomfundisi. Babona olunye ugcobo kimi olumangaza kabi. Kumele ngingene emanzini. Ngathi ngilele ebusuku, I was restless. Before eseplanele umalume wami ukuthi ngiyongena ngakusasa. I was restless ebusuku. uNkulunkulu wakhuluma nami straight and I refused. That was the first time disrespecting my aunt. I refused. Then the blood was very bad in a way that we parted ways. Ngagcina sengicela emzini yabantu amadulo, because when God have spoken to you, because everything can be a baptism, but other things are just a ritual that is driven by the spirit of demons and other people. But when you enter into Christ, kumele inhliziyo yakhe iphenduke, uyaphenduka kuqala. So we don't want ukuvala ngalezo zokubhabhadiswa kuphela. We need to be saved, we need to be saved. Kunala uPaul athi mina kahle kahle ngibizelanga ukubhabhadiswa, etshela abantu baseKorinte, athi nahle kahle ngibizelanga ukubhabhadiswa, mina ngabe uzoshumayela. So uyabona ucikekile inceku, because labo bathi mina ngoka-Apollo, lapho bathi ngokabantu bani, yabona yonke leyo group leyo ngobantu bani bani. That's why ashintshe futhi mphatsi, wathi mina nga-accounta mina umuntu engambhabhadisa mina naba nina ngizange singanibhabhadisa. So he was trying to clarify that you are trying to measure on the minor. There is a principle and a very important thing la ewuJesu nokusindiswa ngenhliziyo. Yabona, if singaphenduka bazalwane enhliziyweni, this gospel is very simple. Zonke lezi ezinye izinto, we are just complicating i-gospel. Gospel is very simple. UJesu nikeze inhliziyo zethu kumele ziphenduke, you find peace. Yazi inhliziyo yakho mayiphendukile, you find peace even izimo zingavumi. You just find peace. Baba, inyembezi mazifika ukhalela kuye, ukukhala kwakho wena become a worship, because kuyanyuka kuye kuye, because you understand ukuthi ukhala unalelinye ithemba uye kuphela. So usuke lapho sewungenile kwinsindiso. But uma ungene kuphela ngokungena emanzini, uzoshaya amaphiko njengekewu 180 kilometers per hour, ubuyela emantombazaneni makade umuntu wamantombazana. Okay, verse 16. Verse 16. Yes, qedela verse 16. Kepha lokhu sazi ukuthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi yomthetho. Kuphela ngokukholwa nguKristu Jesu. Nathi sakholwa nguKristu Jesu ukuba silungisiswe ngokukholwa nguKristu. Kungengemisebenzi yomthetho. Ngokuba ngemisebenzi yomthetho akuyikulungisiswa nyama. Yeah, ibambe kanjalo. So ngicela ukuphendula lo mbuzo futhi: is it important for me to be water baptized? Oh yes. Oh yes, it's very important for you to be water baptized. Jesus says sikwenze lokho, sikwenzeni sonke lokho so that sizoqedela in sizocomplete in righteousness. Is it important for you to be water baptized? It is very, very, very important. This is not a matter of a descriptive, because we don't, if maybe sathola kuthi iBhayibheli uJohn wamfaka uJesu izulu, wamfaka uJesu emanzini, izulu lento lafakaza, wayeseqhubeka uJesu waholelwa umoya entabeni, then ama theologian abezothi that was descriptive. It's a passage where we were informed of izinto uJesu akazenza ngabo, but uJesu included it with doctrine because he said he had to do it first, then wangagcina ngokwenza lokho, waphendula uJohn medoubt ukuthi uJesu akafanele ukwenza. Wathi uJesu kufanele ukuthi sikwenzeni sonke ukuze senzeni, siqinisekise noma sigcwalisele ukulunga. So my answer is that yes, it is important, but akusho ukuthi abangakwenzanga baye ezulwini. AngisuNkulunkulu, but it's very important thina sibheka yena mayihamba utheni mashumayela, masithi Great Commission, uthe masiqeda nje mphansi, mabaqeda ukuphenduka lapha ekoneni kona pray uthi uJesu benzeni, bakolobetse. So thina sibambe i-Great Commission. So it's important, bazalwane. Jesus taught it and prescribed it. It did not describe it and leave it like that. This one is prescriptive. He described it. Peter, when he got the first disciples, he prescribed it. He kept on prescribing it. Acts chapter number 8 verse 30. Nangu uPhilip osaseyimfunda makhwela okungasekudala azi ilento lena yokuleader. He is not even an apostle. Ufike eSamaria, uyashumayela eSamaria, kuphenduka abantu kuze kuphenduka nabo Simeon. Acts chapter number 8, so funa verse 30. Kuphenduka nabo Simeon, then mabeqeda ukuphenduka bo Simeon, then kulento kufika bo Peter nabo John bazo imphatha uMoya oyiNgcwele. Then abo Peter nabo John babebeka abantu izandla, bafumana uMoya oyiNgcwele. uSimeon uthatha ama chance, ufuna ukuthenga uMoya oyiNgcwele, then bamrebuke. Then uyabashiya uPhilip lapho, uyahamba. uPhilip wehlakalelwa isimanga endleleni, udibana nendoda. Acts chapter number 8 verse 30. uFilipu wayesegijimela kuyo, wayizwa ifunda umprofeti uIsaya. So uthola indoda ehlezi phezu kwenqola, uPhilip ifunda umprofeti uIsaiah, yes. Wathi, "Uyakuqonda kambe lokhu okufundayo na?" Yona yathi, "Ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na?" Utheni uPaul ku Romans chapter number 10? Bayophenduka kanjani bengashumayezwanga ngithi? So le ndoda is asking the very same question. We Philip, umsebenzi wakho wena akusikuzongibuza imibuzo la uthi ngiyayiqonda nalena. Umsebenzi wakho wena ukuthi uzongifundisa, ngizoyazi kanjani ungangifundisanga lento le? Then kwenzakalani after that? Yamnxusa uFilipi ukuba akhwele ahlale naye. Kepha isahlukwana sombhalo ebesifunda yilesi esithi, wayiswa ekuhlatshweni njengemvu. uIsaiah lo yamithi. Amen. Njengewundlu elithule phambi komgundi walo, kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe. Ekuthobeleni kwakhe ukwahlulelwa kwakhe kwasuswa. Ubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni. Kepha umthenwa wathatha wathi kuFilipu, "Ngiyacela, umprofeti ukhuluma lokho ngobani na? Uzisho yena noma omunye na?" What an important question, yes. uFilipu wavula umlomo wakhe, eqala kulowo mbhalo, washumayela ivangeli ngoJesu. Kwathi besahamba endleleni, bafika emanzini. Bafika kuphi? Emanzini. Bahamba endleleni, bafika kuphi? Emanzini. After uPhilip enzeni? Eshumayeze indoda ivangeli ngoJesu. After uPhilip enzeni? Eshumayeze indoda ivangeli ngoJesu. Bafika kuphi? Emanzini. Asizi ukuthi ubani umuntu ozoba nentshisakalelo yamanzi. Le ndoda yenziweni, bazalwana? Ngithi ifundisiwe ngezinto zensindiso noJesu. Ubani onendanithini indoda babefika emanzini? Umthenwa wathi, "Bheka, nanka amanzi." Umthenwa uthi nanka amanzi. So isizathu sokuthi azamanzi yini? Ukuthi uPhilip wenzeni? Umshumayezile, wamfundisa ngobani? NgoJesu. Because once ufundisa ngoJesu, you can't separate ini i-water baptism. Then le ndoda mayifika ikhomba amanzi, ithi nawa amanzi, njengoba ungifundisile ngoJesu, nawa amanzi, mina angisadluli la ya. Kwalani ukuba ngibhabhadiswe na? Uthi Philip, we bekuyini, basho njalo kamnandi lokushini, bekuyini ukuthi uvele nje ungifake sewungifundisile ngoJesu? Nangu basihlinzekile ngalento sifundise ngayo. Kwalani ke manje, Philip, ukuthi ungifake? So in other words, now let us dig deep in the script. UPhilip kusho umfundisile ngani? Ngombhabhadiso wamanzi. Then endleleni lebadibana nani? Namanzi. Ekuphendukeni le ndoda yacelani? Amanzi, ukuthi yenzeni kuona? Ibhabhadiso. Ithi Philip, kwalani? So lamanzi avelayo, iBhayibheli alivezi into engenasidingo. The Bible does not reveal a passage engenasidingo. This means kwakumele kwenzekaleni? Aphenduke lento lena, bhabhadisi, yes. uPhilip wathi kuye, "Uma ukholwa ngenhliziyo yonke, kungenziwa." Waphendula wathi, "Ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu." So leyo nto yilento akayifundiswa uPhilip, "Ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu," yes. Wayala ukuba inqola ime. Behlela emanzini bobabili. Ngathi ngiyayibona le ndoda ilinde ufaka uPhilip phambili, yongena lapho, yes. uPhilip nomthenwa wambhabhadiswa. So uPhilip wambhabhadisa ngani umthenwa? Ngamanzi. Umthenwa uthi, "Nanka amanzi." So umthenwa ukwazi ukubhabhadisa kwani? Kwamanzi. After uPhilip emfundise ngoJesu, then wabona umbhabhadiso wani? Wamanzi. Then nangu Paul noSilas ejele. Niyasazi leso scripture, Paul and Silas mabesejele, they worshipped and isekelo yazi bese sishisa isekelo, zanyakaza zejele. Yaphenduka indoda ngaphakathi ejele. Acts chapter number 16 verse 25. Angithi niyasazi isitori, asingaqali phezulu, bazalwane, because of time. Fast forward, uPaul noSilas ngithi basejele. Mabesejele bayadumisa ebusuku, midnight, then isekelo zejele ziyanyakaza, kuvuleka amacango wejele wonke, then kusukuma ilento, i-prison warder ithatha ummese ibhekisa ngakuye, ifuna ukuzigwaza. Bayavuka bathi, "Ungasibulali, sisekhona." Then they started to tell him about the gospel. Then asiyeni ku 30. Verse 30. Yes. Wabakhiphela ngaphandle wathi, "Makhosi, ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe na?" Yababuza umbuzo le ndoda, "Kumele ngenzeni ukuze ngisindiswe?" Yes. Bona bathi, "Kholwa yinkosi uJesu, yikhona uza kusindiswa wena nendlu yakho." So abaningi bamalana ke, mfazi, bathi ufulela uPaul wathi kholwa inkosi uJesu so that wena uzosindiswa nendlu yakho, but le scripture sigcinanga lapho 32. Base bemshumayeza izwi likaNkulunkulu, yena nabo bonke ababesendlini yakhe. 33. Wabathatha ngaso leso sikhathi sasebusuku, wabageza imivimbo, wabhabhadiswa khona lapho, yena nabo bonke abakhe. Wenziwani, bazalwane? Wabhabhadiswa. Akugcinanga la khona, kathi khona kholwane nina nendlu yakho. Makuqedwa lapho wahamba bayombhabhadisa boPaul. Abanye baye bethi uPaul akabhabhadiswanga. UPaul wabhabhadiswa, bazalwane. Singakhuluma amampunge, singakhuluma amampunge. Acts chapter number 9, ngeke sifune. Go and read the entire Acts chapter number 9. UPaul mesha unyazi 3 days and 3 nights, kuvela uJesu, uvela kuAnania. Mevela kaAnania wamtshela ukuthi akehle ngendlela, uzodibana nendoda yaseTarsu ebizwa ngokuthi uSaul. Then uyamtshela ukuthi leyo ndoda leyo akahamba ayobeka izandla, uyasaba lo. Then into abayenza, lithi iBhayibheli, mayifike embeka izandla uPaul evuka lapho, lethi wamthatha baya. Mabefika bafike balento ba, they explain to him and wenzani? Lithi wabhabhadiswa. Go and read Acts chapter number 9, uhambe kancane uze uqede Acts chapter number 9. uPaul wabhabhadiswa because uPaul is always our point of departure. IBhayibheli liyakuveza ukuthi uPaul wathi mayisuka naye, baya naye lapha endlini, then uPaul bamexplainela, then uPaul wenzani? Wabhabhadiswa. So uPaul wenziwani, bazalwane? Wabhabhadiswa. So ngicela ukuyivala la because isikhathi sami siphelile. Bekukuningi ebengizoku-explain, but I think I've tried, bazalwane. Makungase kube nomuntu othi aka-understand, then ngiyacela ukuthi ungithinte noma ama WhatsApp group, just uthumela ama questions kunozuku, uzongiforwardela wona, then bese siyakhona ukuthi siyiphendule kahle. Maybe uNkulunkulu mesisizile sizozama sichaze kahle ke manje kulento ukuthi why le nombhabhadiso womlilo nalombhabhadiso lo wamanzi nombhabhadiso kamoya, then si expect ukuthi thina sibelonga kuphi. But in conclusion, it is within the doctrine that we must be baptized. Then. People are fighting a lot because there is a great man of God that I respect that taught that water baptism as something like a trash. So people misquoted him. He did not say water baptism is a trash. He was explaining, emphasizing that he was answering to people that are saying abantu abangabhaptizwanga bangene ezulwini. But thina sikholwa ubani? uJesu. uJesu utheni kumele lokho kwenziweni? Ibandla lele sithi siyalifuza lokuqala uPeter kagcinanga kazange azavele akhulume kubona sukumame, then meqeda lapho wathi, "Receive the Holy Spirit." So thina, we are a church that believes in the doctrine. So in short, mntanami, emanzini, metsing waya. Hey, yabuhlungu inhliziyo yakhe sasa. Metsing shanyana, metsing riyaya. Sean riyaya metsing. We are baptizing, and those that were never baptized, we are going to resume with our disciple classes and explain some of the things so that, bazalwane, singabi ibandla laba libelieve wonke amampunge lawo. Thina we explain ukuthi asakhe isonto lasiphelelisa umzimba kaKristu, and umzimba kaKristu is all about i-doctrine. Umphefumulo wakho uyi-priority, then umkhukhu siyokushumayeza noma ngabe uthola umkhukhu umeceleni umesoso. uNkulunkulu anibusise, bazalwane. Simeni ngenyawo. Ndiyakudinwa. Sizokhuleka, bazalwane. Mawukhona ngaphakathi and you understand that lento efundiswe kimi yintsha mani, ngiyayizwa lento kaJesu, ngiyayi-understanda nami, ngiyacela ukufana nale ndoda lena yomthenwa, ake ningirisivise lento kaJesu, nami ngicela ukuyithatha, ngicela ugijime uzoma lapha phambi kwami celeni, umele nje buqamama lapho ukuze ungasondeli, ikhamera ingakuvezi. Phakamisa izandla la ukhona mawuvela lapho kuza ngaphambili, mawuthi namhlanje nje ngizamukelela uJesu njengenkosi nomsindisi wami. Ngizwile lento, ngithi asishalelo sesizandla. uNkulunkulu akubusise. Shaya izandla, shaya izandla kakhulu, bazalwane, shaya izandla. Let's give God a hand of praise. Let's give the Lord a hand of praise. Let's give the Lord a hand of praise. Bayikhona emunye, lift up your hand and come forward so that sizovulela nawe. Baba, njengoba uphathana ngijimisa ngaphambili. Mayikhona omunye, bazalwane, aphakamise izandla. Mayikhona omunye, aphakamise izandla. Gijima, baba, uzomana wenza umsebenzi wakho. Mekhona omunye, bazalwane, aphakamisa izandla uze ngaphambili. Mawukhona, uphakamisa izandla uze ngaphambili, ungasali wedwa. Sothi ubaba mayiqeda ngizobe sengimkhulekela usisi, ngizobe sengimkhulekela kuhle inhliziyo nami ukuthi ngikukhulekele. Baba meqeda ukukhola, thandaza nawe, ngizobe sengikukhulekela bese siyahlukana, bazalwane. Mengekho, ngicela uqhubeke, baba. Haleluya. Ke tlo kopa bazalwane re stretche matsoho a rona kwano, re tlo rapela. Amen. Haleluya. Ke tlo kopa mosadi wa ka thapelo. Baba wethu osemazulwini, ngiza kuwe ngihlatshwe izwi ngilizwile, lihlaba inhliziyo yami. Manje ngithatha isinqumo, ngiza kuwe, ngiphakamisa izandla, ngithi, Nkosi, ngicela ungene enhliziyweni yami, ngiyawukwamukela ube yinkosi nomsindisi wempilo yami. Konke kwami sengizilahlela kuwe, uthathe konke impilo yami, egameni likaJesu waseNazaretha. Ngicela ukuba umntwana wakho kusukela manje, egameni likaJesu, amen. Jesus. Amen.